Kanu njaba ngambete Kenya eye gose tigambeti? Njagambete Kenya eye? Ekero Kanu yakoorete, ng'oirete ekiama ekio, Gideon Moi nere okeirete. Ekero yakoorire, Gideon Moi akaira ekiama gia Kanu. Kanu yanya koba kende korwa Gideon Moi aira. Aya, ekero Gid- mo- ka- eh, ke- nani asoka, mongwana okorokwa eh, Moi, akae agachaka Kibaki agachaka ekiama gekorokwa NARC, gekagamba emiaka etano, gekarua agatigera omonto okorokwa Charity Ngiru. Nkomoigwa more Charity Ngiru amatuko aya? Akarua Kibaki akamanya gochaka ekiama kende gekorokwa PNU. Akarua riria akore eserekari agatigera omonto okorokwa Peter Munya. Nkoigwa more egento gekorokwa PNU ande? Akarua Uhuru agachaka TNA ekabwatana na URP baadaye ekaba Jubilee. Etrend eyio aka esabu. Ase ayio amake namange. Ere buya gose ere bobe?